E representante di estado di Florida ta bezig ku su bill di 100 mion pa hasi invershon. Dus ke men esei ta informashonnan ku bo ta haya i ku bo ta kuminsá papia ku nan kiko ta e proyektonan ku nan lo kier hasi i kon Aruba lo por tap in den un proyekto manera esaki. Por ehèmpel, nan tur hende konosé Merka ku Merka ta un pais ku ta keda tòg pa nan e loke ta nan plan energétiko. I sigur ku e gobièrnu aki mirando ku su grandi sostenedornan ta bin di parti di Texas i nos tur sa ku Texas ta riba petroleo nan ta drei, ke men e por bira ku bo tin un oportunidat na Aruba tòg pa hasi algu ku sea bo refineria òf sea mas den e direkshon di laga nos bisa gas natural ku gobièrnu anterior i e gobièrnu promé kuné tabata tin idea pa planesnan pa nos por baha nos gastonan di loke ta produkshon di koriente i awa. Dus ku por bira algu ku Aruba por tap in riba dje. Mi ta kere sigur tabata tin hopi hopi temanan ku nos a atendé ku ta di benefisio pa e komunidat. Sí, wak, nos na final nos ta bai traha un paper di e diferente bishitanan ku tabata tin, e puntonan di importansia ku a bin dilanti i kaminda ku nos a komprometé nos mes tambe di pone nos gobièrnu na altura pa nan por tuma e stapnan pa garantisá e MOU-nan aki i pa komunidat di bèrdat por saka fruto di e akuerdonan aki ku nos a atendé ku e diferente estadonan. Pasobra manera bo sa ta gobièrnu ku e estado ta firma e akuerdo, pero sigur ora ku abo ta komo parlamento a wak ku e ta algu positivo pa komunidat, bo tambe ta pusha su tras pa gobièrnu por bin ku e MOU-nan aki pa nos por garantisá e benefisionan pa nos komunidat.